Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Меньшикова. Салам, Ирина Петровна. Ырӑ кун пултӑр. Хальхи вӑхӑтра наци музейӗнче ҫӗр-ҫӗр экспонат упранать. Вӗсемпе кам кӑна паллашман пулин те. Эсир тата ҫак ҫывӑх вӑхӑтра мӗнпе интереслентерме пултаратӑр куракансене? Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, сирӗн проект халӗ пурнӑҫланса пырать-ха вӗт-ха. Кун пирки тӗплӗнрех каласа парӑр-ха пире. Чӑнах та эпир кӑҫал Чӑваш Республики глави панӑ грантпа проект хатӗрлетпӗр. Ӑна ку ҫул вӗҫӗнче туса пӗтерме туса пӗтерессе шанса пурӑнатпӑр. Ҫак декабрь уйӑхӗнче ҫынсене ку проекта мӗнле туса пӗтерни ҫинчен каласа парас шухӑш пур пирӗн. Ку проект мӗн ятлӑ вӑл? Эпир ӑна 3D форматлӑ истори Шупашкар хули 18-19 20-мӗш ӗмӗрсенчи мӗнле пулни ҫинчен каласа паракан истори тесе паллӑ турӑмӑр. Ҫак 3D формат ҫине куҫаратӑр ӗнтӗ эсир ӑна? 3D формат Маҫемек ятлӑ патӑмӑр эпир. Чӑваш тӗп хули Шупашкарӑн хальхи сӑн-сӑпачӗ ӗлӗкхипе танлаштарсан питӗ улшӑннӑ. Ӑна эсир пурте пӗлетӗр, ҫапла вӗт? 18-19-мӗш, 20-мӗш ӗмӗрсен хушшинче вӑл улшӑнса пынӑ. Тӗрлӗ сӑлтавсем пулнӑ ун пирки. Ҫак хула... Шыв айне пулнӑ терӗр. Ага, иртнӗ ӗмӗрте шыв айне путнӑ, ГЭС тунӑ май, да? Чылай истори палӑкӗ. Унсӑр пуҫне ӗмӗр пуҫла иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче, 20-мӗш-30-мӗш ҫулсенче чиркӳсене питӗ нумай сирпӗтнӗ. Ҫавӑнпа хальхи чӑваш тӗп хули вӑл урӑхла сӑн-сӑпатлӑ. Историпе мӗн истори вӑхӑт истори иртнӗ ӗмӗрсенче мӗнле пулнӑ пирӗн хула хуламӑр ҫавӑн ҫинчен каласа парас тесе эпир ку проекта тума шутларӑмӑр. Тӗрӗссипе каласан, ку проект вӑл кӑҫал шутланӑ или пӗлтӗр шутланӑ, кӑҫал тума пуҫланӑ тесе каласан тӗрӗс пулмасть пуль. Мӗншӗн тесен ку проектпа ӗҫлекенсен вӗсенчен чи малтан шухӑшлани, мӗнле тумалли ҫинчен халӗ шухӑшласа пыракан ҫын вӑл Игорь Константинович Кукураков. Ҫак проекта 2009-мӗш ҫулсенче тума пуҫланӑ тесе каласа парать. Вӑл Шупашкар хули архитектури ҫинчен питӗ нумай пӗлет. Ӑҫта мӗнле документсем пуррине пӗлет. Вӗсене вӑл пурте, пурне те, пурне те тесен тӗрӗс мар пулать ӗнтӗ, нумайӑшне пӑхнӑ, мӗн кирлӗ материалсене пуҫтарнӑ, мӗншӗн тесен Хусан, Шупашкар, Питӗр, Санкт-Петербургра архивсенче пирӗн хулам ҫинчен каласа паракан фотографисем, архив докуменчӗсем, карттӑсем ҫителӗклӗ. Ун чухне ӗнтӗ вӑл мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулнӑ? Таҫта та ҫитсе курнӑ терӗр. Мӗнле йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ ун умне? Мӗнле йывӑрлӑхсем? Шупашкар хули ҫинчен 18-мӗш ӗмӗртен маларах каласа паракан документсем сахал. Ҫавӑнпа эпир ку проекта тунӑ чухне 18-мӗш ӗмӗртен пуҫласа Шупашкар ҫинчен мӗнле пулни ҫинчен каласа пама шутларӑмӑр. Архивра 18-мӗш ӗмӗртен пуҫласа нумай. Унсӑр пуҫне 18-мӗш ӗмӗрте пирӗн хулана Кӗтӗрне патша, Кӗтӗрне иккӗмӗш Кӗтӗрне патша килсе курнӑ. Хӑйне килӗшни ҫинчен каланӑ сӑмахсем ҫинчен те пӗлетпӗр эпир. Ҫавӑнпа та эпир ку проекта, ра проектпа тӑвакан фильма эпир ҫак Кӗтӗрне патша килнӗ вӑхӑтӗнче Шупашкар мӗнле пулнӑ, ҫавӑн ҫинчен каласа пама тесе те 18-мӗш ӗмӗртен пуҫларӑмӑр. Эппин ӗнтӗ хальхи ҫынсем виртуаллӑ майпа ҫав вырӑнсене ҫитме пултараҫҫӗ. Пултараҫҫӗ. Ҫа, вот ку проект чӑнах та ҫавӑн валли тунӑ тесен те шутлама пулать. Мӗншӗн тесен чӑнах та хитре хула пулнӑ. Чиркӳсем питӗ нумай пулнӑ. Пысӑк мар пулсан та хуламӑр хӑйне евӗр питӗ илемлӗ пулнӑ пирӗн. Ҫавӑнпа та эпир май пулнӑ таран мӗнле пулни ҫинчен каласа памалла тесе шутланӑ та. Игорь Константинович вара хӑйне валли ҫак шухӑша мӗнле пурнӑҫа кӗртмелли ҫинчен шухӑшласа хӑйне хӑйӗнпе юнашар, хӑйне хӑйӗн ҫумне ҫынсене пуҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне ман Настя Анастасия Григорьева ҫинчен каласа парас килет, мӗншӗн тесен вӑл ку проектӑн концепцине ҫырчӗ, фильмӑн сценарине те вӑлах ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне ку проект компьютер технологисене пӗлекен ҫынсемсӗр ку проекта тума май пулмастчӗ. Ҫавӑнпа эп ЧГУ государство университетӗнче вӗренекен студентсем пулӑшаҫҫӗ компьютерпа вӗсем. пуҫне ҫӗклемесӗрех ӗҫлесе лараҫҫӗ. Вӗсене ертсе пыраканнисем ЧГУ преподавателӗсем Павлов Виталий Петрович тата Сорокин Сергей Семенович. Вӗсем ҫинчен те калас килет. Вӗсем аслӑ курс студенчӗсем пуль-ха ӗнтӗ. Диплом ӗҫӗ пек ҫӗре вара вӗсем? Аслӑ курс студенчӗсем тесе калама ҫук. Вӗсем пӗрремӗш студентсем те пур, иккӗмӗш студент, иккӗмӗш курс студенчӗсем те пур. Ну, ҫак ӗҫе ӗнтӗ лайӑх пӗлекенсем ӗнтӗ вӗсем. Ҫак компьютер ӗҫне. Вӗсене кам лайӑх ӗҫлеме пултарать, компьютер программине лайӑх мӗнле пӗлет, ҫав студентсене суйласа вӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ӗҫӗ чӑнах та питӗ нумай. Ӗҫӗ питӗ пысӑк, мӗншӗн тесен халь ак эпир шутларӑмӑр та 200 ытла объект тунӑ вӗсем. Пӗр объекта тума... Истори палӑкӗ ӗнтӗ 200 ытла. 200 ытла истори палӑкӗ. Ну, вӗсен хушшинче эпир капла уйрӑм тара истори палӑкӗсем кӑна мар ӗнтӗ. Ахаль ҫынсем мӗнле пурӑннӑ ҫуртсем те пур. Вӗсене те ҫурт хула тӑватпӑр пулсан эпир архитектура чиркӳсене кӑна лартса хураймастпӑр те. Ахаль ҫын ҫурчӗсем мӗнле пулни ҫине вӗсене те тумалла, вӗсене те ҫырса пӗлтермелле Игорь Константинович вӗсем ҫак компьютерщиксем валли эскизсем тӑвать чертежсем ҫинче вӗсен мӗнле миҫе сантиметр, миҫе метр ҫӳллӗшӗ, стенисем мӗн хулӑмӑш ҫавсене вӑл веҫ ҫырса парать те компьютер программи ҫинче вара йӗри-тавра ҫавӑрса пӑхма пултаракан модельсем куратпӑр эпир. Ҫак модельсемсӗр пуҫне тата ҫут ҫанталӑк шавне те кӗртме шутлатӑр эсир унта? Унсӑр эпир хула тӑваймастпӑр вӗт, хула вӑл ҫурт кӑна мар вӗт-ха. Ҫурчӗсем тӗрлӗрен, ҫапла вӗт эпир пӗлекен тӗрлӗрен объектсем, сӑмахран, Успени соборӗ вӑл халь хӑйне евӗрлӗ. Виҫӗ ӗмӗр хушшинче тӗрлӗрен улшӑннӑ пулнӑ вӑл. Ун пек те пулнӑ, хӗрлӗ те, шурӑ та. Халӗ пӗрне шурӑ-кӑвак пӗлетпӗр. Тӗрлӗ-тӗрлӗ сӑн-питлӗ пулнӑ вӑл, питӗ хитре комплекс пулнӑ. Ун ҫинчен каласа, тӗплӗнрех каласа парас шухӑш та пур пирӗн проект тунӑ май. Кун пирки ӗнтӗ артистсем каласа параҫҫӗ пулас-ха-и? Фильмне сасӑ ытлашши нумай пулмасть, ҫын сасси ытлашши пулмасть. Ҫапах та калаҫакансен калаҫнӑ вырӑнӗсенче артистсемсӗр эпир тӑваймастпӑр пуль тетпӗр. Хальлӗхе паллӑ мар-и-ха, кам пулать вӑл, камсем пулаҫҫӗ ӑна? Эп шутланӑ тӑрӑх, пӗтӗм вӑрттӑнлӑхсене халь каласа парсан, кайран, тен, питӗ кӑсӑклӑ та пулмӗ те. Ҫавӑнпа хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхсене хӑварасшӑн. Кӑштах хӑварар апла. Эсир каларӑр, республика Пуҫлӑхӗн грантне ҫӗнсе илнӗ тесе Наци музейӗ. Ӑна пурнӑҫлама миҫе тенкӗ уйӑрса панӑ вара? Мӗн чул грант республика Пуҫлӑхӗн гранчӗ мӗнлине пурте пӗлеҫҫӗ, указӗнче те ҫырнӑ ӑна. Вӑл ҫителӗклӗ пулчӗ-и? 2 миллион та 800 000 пире панӑ. Укҫа нихҫан та ҫителӗклӗ пулас тесе калама пултараймастпӑр. Хальхи вӑхӑта, халь эпир мӗн тӑвас тенине эпир ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Ну, капла каласан, вот ҫамрӑксем, проекта тӑвакансем, вӗсем чӑнах та ӗнтӗ пуҫа ҫӗклемесӗр ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсене питӗ пысӑк тав. Мӗншӗн тесен нумайӑш ӗҫне шутланӑ, тӳлеҫҫӗ-тӳлемеҫҫине шутласа тӑмасӑрах ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн тесен ҫак проекта тӑвакансен вӗсен, мӗнле калас, туса пӗтерес, малалла аталантарас шухӑш питӗ пысӑк. Ҫавӑнпа та укҫа ҫинчен ытлашши шутламаҫҫӗ те пуль. Вара ҫак халӑх ӗнтӗ ҫак фильмпа, вӑйлӑ пӗлтерӗшлӗ ҫамрӑк чаплӑ фильмпа хӑҫан паллашма пултарать? Ку проекта эпир кӑҫал декабрь уйӑхӗнче пӗтересшӗн. Декабрьте ҫынсене кӑтартасшӑн. Тӑрӑшатпӑр ҫавӑн пек пултӑр тесе. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ют ҫӗршывран килекен ҫынсем те ӗнтӗ унпа ҫӑмӑллӑнах паллашма пултараҫҫӗ пуль ӗнтӗ. Ҫапла ӗнтӗ, мӗншӗн тесен... Туристсемшӗн вӑл питӗ интереслӗ пулмалла. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн экспозици вӗт-ха, а музей экспозици вӑл хуть те кам, кам пырас, кам курса пырас тет, ҫавӑн валли уҫӑ алӑк пирӗн. Юрать вара, эпир те пырса курӑпӑр. Тавах сире пирӗн пата килсе ҫавӑн пек тӗплӗ каласа панӑшӑн ку проект пирки, Ирина Петровна. Килӗр, кӗтетпӗр сире те. Юрать, ҫитӗпӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.